Kua rewa ake te taumaha me te māharahara i te whānau Boynton o Te Awakairangi. Nō te poupoutanga o te rā inanahi i ngaro ai tō rātou pou kuia a Rangi Boynton, e 80 tau te pakeke. Heoi, kātahi anō ia ka kitea. E whai ake nei ko te pūrongo a Kīngi Kiriona. He tūtaki ki ngā pirihimana nā rātou tōna māmā i whakaora. Oh, absolutely brilliant. A good result there, Kingi. Um, much uh, to the effort of the community, local community, and um, the police and uh, search and rescue. Tata ki te 24 hāora i muri i tōna ngaronga, i kitea a Rangi Nan Boynton i tētahi ara hīkoi i rō Puihi, kotahi kiromita atu i tōna kāinga. In remarkably good spirits, um, a little bit dishevelled as you'd imagine, having spent a night out in the bush. Yeah, but a real survivor. She's been taken to, to the hospital for observation, obviously, and to be checked over. But at this point in time, we don't have an indication of uh, how does she lose her way. I tēnei wā kei te hōhipera o Te Awakairangi a Rangi e tirohia ana. E ai ki ngā pirihimana, matakuikui ana a Rangi i tā rātou kitenga i a ia. She was well conditioned, Kingi. She's a sort of very tough uh, woman to sort of uh, have around and deal with. Uh, no, she, she's got a bit of kick in her. And, uh... E 40 ngā tāngata i āwhina ki te kimi i a Rangi, ao noa, pō noa. Kei te nui te mihi a te whānau, engari kei te nui hoki te tānga manawa. Kua hoki ora tēnei pou kuia ki a rātou. Kīngi Kiriona te karere.